mae'r dorf wedi heidio mai gylchydifed erbyn hyn i wylio adran. Fydd yn ddylanwadol iawn bore fory yn y prif bencampwriaeth. Ac yma, i fwynhau'r cyfam, mae'r fi dau ffarfwr ifanc, Cai Davies o Gapel Isac, ac wrth gwrs Ellen Hughes o Gwmhedryd Llanbedr Pontsteffan. Croeso ato ni chi'ch dau. Diolch. Nart y Cai, mae yna bedwar yn y ras, ond er bod cyn lleiad yna, mae'r safon yn eithriadol o'i chael. Byddai ni'n meddwl byddai'r pedwar yn i gyd wedi penderfynu bod nhw'n dod mai ennill y dosbarth. Dim jyst wedi dod mai gymryd rant, so... Ie, yeah, byddai ni'n meddwl byddai pob un o'n nhw'n siomedig i fod yn honest. Ten nhw ddim yn dod mas ar dop o dosbarth hyn. A mae'r wynebau ni'n gweld yn y cilch ar hyn o bryd yn wynebau cyfarwydd iawn hefyd. Ydyn, mae'r pedwar cysleiwr yma'n yn expertise yn y bryd. A maen nhw wedi bod yn yr frig, y pencwmpwriaeth, sawl blwyddyn yn y dweud yma. Ni'n gweld Robin Slade ar yr ochr chwith ar hyn o bryd, a mae un o'i neb pallu bihafio ar hyn o bryd. A mae wastad wedi gwybod chi'n y cilch yn dwelyn. O, wel, wastad. Os nhw ddim eisiau bihafio, definitely yn y cilch. Chi eisiau dangos lan, mi'n credu. Ac yn aml iawn, pa mae'r beirniad wrth eich ochr chi hefyd. Ie, yeah, a sy'n rhoi lot mwy o bresur arno chi. Ac yna, yn yr ail safle hyn o bryd, wrth gwrs, teulu'r hol o Gaer Lywelydd, rhaid ni gael llwyddiant ysgubol dros tymor y ffeiri yma, Cai. Ie, yeah, maen nhw'n gwestiwn yn cystadlu fan hyn, ond maen nhw hefyd yn gryf iawn yn y sioeau eraill, fel yr Agri Expo lan yn Carlisle, a yn yr un peth a fan hyn ond lan yn Llundain, yn Lloegr, de. Ie, wastad wedi gwneud dda yn y cystadlaethau ni hefyd. A tad y merch sydd wrth y lliw nawr oedd yn beirniadu fan hyn y llynedd y prif bencampwriaeth, ac felly maen nhw'n adnabyddus iawn yn ein cylchoedd ar ddangos ni. Ie, yn amlwg yn rhedeg yn y teulu felly. Pawb yn y teulu yn cymryd diddordeb yn y defed a wastad yn gwneud yn dda yn y defed hefyd. Ac yna, Dylan Davies, un o Sir Gar, Cai, mae Sadda fan hyn Llandeisan. Ie, yeah, un o foes ni gytre lawr yn Sir Gar. Ar un peth to, wastad yn cystadlu yma, wastad yn ein dda yn y dosbarthiadau. A Hywel Williams eto o Sir Gar ac o Landeisant ar y pen fyna wedyn Elin. Ie, yeah, Hannah Brown fi'n cael ei sy'n helpu fe. Mae fe wedi bod yn llwyddiannus iawn llynedd ac eleni eto yn y sioe gyda yma. Par o'i'n da iawn dy fe. A fe enillodd prif bencampwriaeth y ffair yma ddwy flynedd yn ôl. Ie, yeah, yeah, clod mawr iddo fe a mae fe'n dod mas ar o'i'n ma, yn tip-top yma. A mae'r dosbarth yma, fi'n gwybod ni'n dosbarth y Dutch ar hyn o bryd, a dyma y dosbarth sydd wedi ennill y prif bencampwriaeth dros y ddwy flynedd diwethaf yma. Ie, yeah, mae'r Dutch Texel, mae fe bach fwy extreme de o gymaru â'r Texel Prydeinig. Mae bach fwy o siarp yn dyn nhw'n gyffredinol. Llai o faint? O bosib, ie. Yeah, mae nhw'n llai o faint. Mae nhw fwy o blocin de, really. Ond mae nhw touch yn fwy o faint na byddu'r Beltex. So ond dyn nhw ddim yn cwmpo rhwng y ddwy stôl. Mae nhw'n gallu medru ar y ddoi de. Dyn Texel, wyt ti, Cai? Ydy'r ain yn plesio? Odyn. Byddai ti'n moyn mynd â cwpl o'r wymyn nhw yn adre i fagu o'n mas o'n nhw. Byddai rhaid i gael hwrdd bach yn fwy o seis falle i gael y maint nôl mewn, ond byddai nhw'n sicr yn twlu'r siarp i ti. Mae rhaid cael bach o bwer, ond ysau? O, oes, twn. Mae rhaid i cael yr pwer rei trwyddo o'r oen o'r ysgwyddau yn ôl i'r part ôl. A hefyd, fel oedd Cai'n gweud, gyda'r hein, falle bod nhw'n twtch bach, ond os ti'n rhoi hwrdd bach yn fwy arno nhw, byddai'r wyn allan o'n nhw'n fi'n credu yn wyn arferchog ar gyfer y bwtcher. Wel, dwi'n credu bod Adrian Windsor o Hendy Gwyn a Daf wedi gwneud i benderfyniad yn gyflym iawn. Mae yna Robin Slade o Henffordd yn ennill y wobr gyntaf. Ie, yeah, yr hen gif, fel nhw'n gweud, wedi ennill fan hyn sawl gwaith o blaen a dal y medru ar y gamp hefyd. Diolch yn fawr iawn ydy Cai. Ie, yeah, Robin Slade yn wyneb sydd wedi ennill sawl cardyn goch fan hyn ar hyd i oes ac yn beirniadu fan hyn yn y ffair gynta. Congratulations again, sir. Oh, many thanks. Amazing. How do you do it? Well, it's just constant breeding. Constant breeding and do your best to present them on the day and that's all you can do. Yeah. And as it happens, the Dutch Texels have won here the overall champion for the last 2 years. Will you be the third? Well, you never know. I never count the chickens before they're hatched. That's very wise. Thank you very much and congratulations once again. Thank you. Thank you.